tae nei mai te taime ʻua tae te tau o te mau ʻare rarahi. Mea ʻataʻata roa te vai, e toru ʻōpape tō ʻō nei, e ʻōpape faʻahou paʻi terā mau parau ʻōpape, mea ʻataʻata roa, e ʻāfaʻi rātou i te taʻata i raro e nehenehe e paremo. I ʻArue, piti tamaroa tei faʻaorahia mai ʻa mahana māʻa i topa aʻe nei i te tuhaʻa piʻihia Lafayette, maoti te vitiviti o te taureʻareʻa nō te ʻoire nō ʻArue i ora mai ai i teie mau tamaroa. Mua i teie mau fifi, fāriʻi roa mai tātou i te tāvana Teura Iriti nō ʻArue, nō te tuatāpapa i te mau rāveʻa a te ʻoire. ʻUa hope te haʻavāraʻa hara rahi i niʻa i te pohe o Augustine, 25 matahiti, i te fare tāpeʻaraʻa, te utuʻa ia i topa i niʻa ia Rudy, Rudy ʻo tei parihia, ʻo tei haʻapohe i teie tamahine. I Punaʻauia, ʻua ʻite atu paha ʻoutou i te mau mūtoʻi farāni, hiʻopoʻaraʻa nō te ārairaʻa i te mau rāʻau taʻero i te fenua nei. Tāpeʻa mai rā tātou te mea faufaʻa i roto i nā piti hepetoma i maʻiri, 17 kiro pakalolo tei haruhia mai e te mau mūtoʻi farāni. Terā mai nō tā tātou mau upoʻo parau, te mea rā e tano e tāpeʻa mai teie i ʻōmuaraʻa i tā tātou nei veʻa i ʻArue, piti tamariʻi tei faʻaorahia mai i te tuhaʻa nō Lafayette, maoti te tauturu a te hōʻē taureʻareʻa nō te ʻoire iho, ʻohipa i tupu i te ārea nō te hora 11 i te mahana māʻa ra, tāpaʻo faʻaʻite te ataata o teie vāhi, i mua i te pūai o te mau ʻare, te ʻōpape, ʻua ʻōpanihia te hopuraʻa miti i teie vāhi. Teie mai rā te mau pūʻohuraʻa a Tauhiti Tauniua Musa i niʻa i te mau hōhoʻa a Thomas Chabrol. Hau te piti taime tō ʻanihia maata faʻaoraraʻa te taʻata i paremo i Lafayette nei. Te rahiraʻa, ʻua ora mai, ʻāreʻa nō te tahi, ʻaita ia i noaʻahia i te faʻaora mai. Tē peʻapeʻa nei te tamaiti nō ʻArue inaha, tē rahi noa atu ra te taʻata hopu miti, e ʻore nei e haʻapaʻo te mau faʻaararaʻa. ʻA piti mahana teie nei, e piti tamaroa tei paremo ā i ʻō nei, e ʻua roaʻa iāna i tōna hoa i te faʻaora mai. E terā mahana, mahana māʻa e rā poʻipoʻi, e ia, mea maitaʻi roa ia mahana, ia, e teie nei parau, ʻa nānā taʻe au paʻi e haere e hopu atu te miti, nō te mea mea veʻaveʻa atoʻa hoʻi, mea ʻua rarahi terā, ʻua rarahi te mau ʻare i terā mahana ra, e te ʻōpape atoʻa. Tōʻu hoa tē haere atu nā nei iho tāna ʻiri faʻahei nō te haere atu i terā taʻata tei ʻāfaʻihia roa hia e tua, tei ʻāfaʻihia roa hia ra, mea te tohora. E, ʻo vau tē haere atu e ʻāpeʻe atu te tahi e terā neʻeneʻe ʻiri, tae roa mai tātou, ʻua oti atu ʻoia ana, ʻua oti roa tātara e pou te aho. E ʻōpape faʻahou tō teie vāhi, hōʻē tē huti nei te taʻata i tua, hōʻē nā te tahora nō te fauroa i te tere i Māhina, e hōʻē mea nā tua i te haere i Papeʻete. I mua i teie vero ua te mataʻi e te miti pūai, ʻua tere faʻahou te mau mūtoʻi ʻoire nō te faʻaara te taʻata, vetahi hoʻi tē faʻaroʻo nei, vetahi ʻaita. Tē vai ra hiʻo te parau ʻāparuraʻa ia, pāpaʻihia e ʻōpanihia te vāhi e haere hapu te miti, pūai nei te miti, e te mau tau vero. E parau te mau parau metua, haʻapaʻo mai te parau tamariʻi, nō te mea e tau faʻaera haʻapiʻiraʻa teie, e haʻapaʻo mai tā rātou tamariʻi, tā rātou mau tamariʻi, ʻeiaha e haere hapu te miti. On devrait avoir des lifeguards comme à Hawaï. Mea tano aʻe ʻia tuʻuhia mai te feiā faʻaora taʻata mai tei ravehia i Havaiʻi, ʻia ʻōpani noa atu te hopuraʻa miti, e tomo iho ā te feiā faʻaheʻe i roto i te miti nō te hōrue. Tōʻu manaʻo, mea tano ʻia tihepu mai te hau fenua i te mau lifeguard. Des lifeguards, des gars comme Poto, Tehina. ʻA vaʻe te māra e piti taʻata tei pohe i te vāhi hopuraʻa miti nō ʻArue. Terā hoʻi nō teie taime i au te pūmitoraʻa reva, tē tāmau noa ra te faʻaararaʻa ʻūpuatau nō te ua pūai i te mau motu nō Tōtaiete, ʻāreʻa rā i teie pō e tae atu i te mahana nō ananahi, e riro atoʻa tō te pae tuhaʻa pae mā i te faʻaruru i te tahi mataʻi pūai i niʻa i te faito 900 kirometera i te hora i Tupuaʻi iho ā ra, e hau atu i te 100 kirometera i te hora i Raʻivavae, nō te miti tē tohuhia ra mai te 4 tae atu i te 5 mētera i te teitei. Terā hoʻi mai nō te pūʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa i niʻa i te parau hoʻi ra nō te araraʻa i te mau fifi e nehenehe e tupu mai i teie tuhaʻa nō ʻArue. Faʻariro mai tātou i tā tātou manihini i teie pō, Teura Iriti, te tāvana nō ʻArue. ʻIa ora na, tāvana. ʻIa ora na, e māuruuru i te fāriʻiraʻa i teie pō, te aroha ia rahi tātou pāʻatoʻa. Māuruuru iā ʻoe i te tāpaparaʻa mai tā tāua nei veʻa, teie mahana, tē uiui noa ra te manaʻo, ʻua ara te ʻoire i mua i teie fifi i tupu i te mahana māʻa i maʻiri aʻe nei. E aha te rāveʻa a te ʻoire i teie mahana? I mua i te vāhi tupu ai taua fifi, e ʻere nō teie nei. ʻUa ara te huiraʻatira nō ʻArue, nō te mea ʻua mātau rātou i te vāhi, te ʻōpape rahi e vai ra. Te mea rā, te feiā nō rāpae mai. ʻA tahi, ʻia faʻaara anaʻe te mau taureʻareʻa nō terā vāhi, ʻaore rā te mau mūtoʻi. ʻAita atoʻa rātou e faʻaroʻo ra. Te mea e manaʻonaʻohia ra i teie mahana, nō te mea, ʻo vai te feiā i mātau roa i te vāhi, ʻore ai rātou e faʻaroʻo. Hōʻē noa hiʻoraʻa, i teie mahana, tē vai atoʻa ra te feiā faʻaheʻe rue, ā? ʻO tē ʻite nei te mau ʻare miti, ʻo tā rātou hoʻi ia e faʻahiahia ra. Mā te ʻore ra i ʻite te fifi e tupu ra i taua vāhi ra, i au mai tā Anihia e parau ra, te ʻōpape i te reira vāhi, ʻia tae tōna taime, e riro atoʻa ʻia ʻore tātou e haere e hapu. Nō reira, i roto i te mau taime e ua rahi, mataʻi rahi, tē tuō ā mātou i te parauraʻa ē, ʻeiaha tātou e haere e hapu i te miti i taua vāhi ra. Parauhia te vāhi, Plage Lafayette i taua tau ra, te mahana māʻivi. Teie nei te mahana, tē vai ānei te tahi atu mau tahatai e ʻōpanihia ra e ʻoutou e haere hopu i te miti? E, tē vai atoʻa ra terā vāhi i Hirione. Hirione, terā e vāhi e te musée Norman Hall, e pae tātahi, ā. ʻIa tae atoʻa tōna taime, tē vai atoʻa ra te ʻōpape i reira, e hia feiā tei faʻaorahia, e ʻere ā nō ʻārue. Nō reira, tē tuō faʻahou ra mātou e faʻaroʻo i te mau faʻanahoraʻa, i te mau faʻaueraʻa a te mau mūtoʻi ānei, i roto i te natireva ānei, tei tuʻuhia i roto i terā vāhi, ʻia ʻore tātou ʻia fifi. Tupu aʻenei te fifi i te ʻāvaʻe Tītema, piti tei haere atu, nō reira, ʻaita ānei rava i reira, tē ʻimi atoʻa ra mātou, e aha atu ā, nō te mea ʻua tuʻuhia te parau nō te faʻaara ia rātou. E aha atu ā te tahi faʻanahoraʻa e tano e rave, tē nā ʻō ra te tahi ē, i roto i terā mau taime, ʻa tuʻu paha te tahi mau reva ʻuteʻute ānei, ʻia ara te taʻata, ʻia hoʻi haere i ʻō. Nō reira, te mau metua, i roto i te taime faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, ʻa hiʻo mai tā tātou mau tamariʻi, e te mau taureʻareʻa, faʻaʻoromaʻi, nō te mea i taua vāhi ra, e ʻere te mea maitaʻi nō tātou. Teie nei te tahi vāhi faufaʻa e tano e tāpeʻa mai, teie huiraʻatira e faʻaea nei i te pae miti, nō ʻoe, te tahi atoʻa ia ʻōpuaraʻa e faʻatea mai i te mau taʻata ʻia tae i te tau ua. Tā rātou ia rave ra, pau atu ia matahiti, nō te mea, tē vai ra te tahi metua atoʻa tāʻu i fārerei, tē nā ʻō ra ʻōna i tōna tau. Terā atoʻa i tāna ʻohipa, terā feiā haere mai ra nō rāpae, tāna e haere faʻaora. Nō reira, tē nā ʻō ra paʻi vau ē, ʻore tātou e faʻaroʻo, nā tātou e amo i tā tātou hope, terā rā. ʻAita tātou hinaʻaro i tae i taua vāhi ra, nō reira, tuō faʻahou ra mātou, haʻapaʻo mai te hinaʻaro ʻoutou haere hapuhapu te miti, tīaʻi, ʻia maitaʻi te mahana, ʻia maitaʻi te mau ʻare miti, e reira tātou e haere ai. Te tahi tumu parau e tano e faʻahiti atoʻa mai, tāvana, te parau ia nō teie tuhaʻa fenua e fatuhia ra i te nuʻu o tei faʻahoʻihia mai i roto i tō ʻoutou rima, e aha tōna parau i teie mahana? I teie matahiti i te ʻāvaʻe mē, e oti roa ai i te tāmā i tōna mau viʻiviʻi, nō te mea te reira te tuhaʻa mātāmua tā mātou i rave, mai te matahiti 2020 tae mai i teie mahana. Tē ʻite ra tātou ē, e ʻere atoʻa i te ʻohipa naʻinaʻi, nō te mea e toru tā, te vāhi hopeʻa o tā mātou e tiʻaturi ra, i teie ʻāvaʻe mē, ʻua oti ia, ʻo tāʻu atoʻa e haʻamāuruuru maitaʻi ra i te hau fenua, tae noa atu i te hau farāni, tei tauturu mai te atoʻa, ʻia oti te tuhaʻa ʻohipa. Te pape, te tiʻaʻauraʻa i te pehu, e hōpoiʻa terā te ʻoire, teie rā i teie taime nei, taime poto terā nō te faʻaineineraʻa i te māʻitiraʻa tāvana, e horo faʻahou ānei ʻo Te Ura Iriti i roto i te mau māʻitiraʻa? E horo faʻahou ʻāruʻe Papaʻoa. Nō te mea, te reira te iʻoa tā mātou i amo mai i te haereraʻa mai. E ʻua ʻite au i roto i te roaraʻa o te 5 matahiti, te haereraʻa i roto i te 6 matahiti, te tupu maitaʻiraʻa tā mātou mau faʻanahoraʻa, te tahi taime e tupu te hutihutiraʻa, te tahi taime i niʻa i terā ʻōpuaraʻa, nā te reira i faʻaʻite te maitaʻi o te ʻohipa, ʻia rave mātou i te tahi faʻaotiraʻa. Hou faʻahou atu, te pae iti atoʻa, terā e hōroʻa mai ra i tōna manaʻo, ʻo tā mātou i te tahi taime e tāpeʻa ra. Te reira te mea maitaʻi, nō reira e horo ā ʻo ʻĀruʻe Papaʻoa i roto i te mau māʻitiraʻa haere mai nei. E aha te ʻōpuaraʻa faufaʻa, ʻia mana faʻahou mai ʻoutou? ʻIa ʻite mai ʻoe mai tāʻu e faʻahiti ra, e toru faʻanahoraʻa tei faʻahepohia i te mau ʻoire, te ʻōpereraʻa i te pape mā, te reira ʻua ʻite tātou i ʻĀruʻe, e faʻanaho mātou te tātaʻiraʻa nō te mea ʻua rave mai ʻōna tōna tau, tano hoʻi tātaʻi faʻahou, ʻia ʻore te pape ʻia haere i roto i te nātura. Te piti, te parau ia nō te ʻohiraʻa i te pehu, te tāmau noa ra te ʻoire i tāna tuhaʻa, nō te mea, ʻo tāʻu ia haʻamāuruuru i te feiā rave ʻohipa. E haʻamāuruuru atoʻa i te huiraʻatira, i te rave maitaʻiraʻa nō te, ʻia faʻataʻa i tā rātou mau pehu. E te toru, te pape viʻiviʻi ia, ʻua faʻaroʻo ʻoutou, te ComCom te pori o Nuʻu, Papeʻete, Pīraʻe, ʻĀruʻe, nō te mau pape viʻiviʻi, ʻia faʻaruʻehia, nō reira, tē nā ʻō ra vau ē, poto te taime. I teie mahana, ʻua 5 matahiti i teie mahana. ʻAita paha te taʻatoʻaraʻa o te mau faʻanahoraʻa i ravehia, nō terā e terā tumu, te mea rā faufaʻa, tō ʻoe taime, e tō ʻoe ʻanaʻanatae i te tuʻuraʻa i roto i te mau faʻanahoraʻa. Tāvana, māuruuru maitaʻi i te tāpaparaʻa mai tā tātou nei veʻa nō teie mau pāhonoraʻa tā ʻoe i niʻa i te māʻitiraʻa fārerei a tātou i teie matahiti i mua nei, i roto hoʻi i te hororaʻa a tāvana. Te tahi atoʻa parau poto nā tātou i roto i te hōʻē puʻe parau, tē piʻi nei te pū māʻimi a te mūtoʻi farāni nō Papeʻete i te feiā tei ʻite i te ʻohipa i tupu i niʻa ia Jacques Temarii i te 14 nō fepuare 2022 ra, ʻua ʻitehia mai te tino pohe o teie taʻata 40 tiʻahapa matahiti, e au ra ē ʻua pātiahia ʻoia i te tipi e hitu taime i roto i tōna ʻāua i te aroā nō Maharepa i Moʻorea. Toru matahiti i muri aʻe te haʻapoheraʻahia o Jacques Temarii i te tipi, tē tāmau nei te tītorotororaʻa a te mau mūtoʻi farāni, te tumu ia e ʻimihia ai te mau taʻata i ʻite i te ʻohipa i tupu i taua mahana ra. Te tahi nūmera niuniu nā tātou, te 40 46 73 74, ʻaore ia, te 40 47 92 0 0. Hōmā, faʻahiti mai nā tātou te parau nō te ture, te haʻavāraʻa hara rahi i te pohe o Augustine. ʻUa hope te haʻavāraʻa a Rudy, te taʻata i haʻapohe i teie taureʻareʻa tamāhine, ʻua topa mai te faʻaotiraʻa i teie avatea nei, 25 matahiti te fare tāpeʻaraʻa, te utuʻa ia i topa i niʻa i teie taureʻareʻa. Mua i te haʻavā i teie mahana, ʻua faʻaroʻohia te manaʻo o nā tahuʻa mānava e te mau pāruru o te ʻōpū fētiʻi o Augustine e o Rudy, te pūʻohuraʻa a Mataʻi Horaʻei e o Laure Philibert. ʻAita e taʻo nō te faʻaauraʻa i te pohe o Augustine i te raveraʻa a Rudy, te reo ia o te ʻauvaha ture Leroy Tane i roto i tāna ʻōreroraʻa. Rudy, te roaraʻa o nā mahana haʻavāraʻa e toru e piʻo noa te upoʻo i raro. Nō nā tahuʻa manava, tei faʻaroʻo atoʻahia te nā ʻō ra rāua, ʻua ʻite maitaʻi ʻo Rudy i te ʻohipa o tāna i rave ra. ʻAita tōna i fifi manava, tāna noa i ʻore i fāriʻi, tā te ʻauvaha ture atoʻa i tātara, ʻia ʻore ʻo Augustine ʻia haere i te tāne ʻāpī, e faʻaoti ai tōna parau. Déjà vu beaucoup d'accusés qui étaient un peu plus courageux. E piʻo noa te upoʻo i raro, e tāpaʻo faʻaʻite ʻaita ʻōna e hinaʻaro e hiʻo mata i te taʻata, ʻo vau e te ʻutuāfare o Augustine, te mau haʻavā, e tae noa atu i tōna iho pāruru, tāpaʻo faʻaʻite terā iho ā tōna huru i te taime ʻoia a rave ai i taua ʻohipa ra, e taʻata pāruru i tōna feruriraʻa, ʻaita e hiʻo mata i teie nahoʻa. Nō te pāruru Nougaro, hōʻē hora i te ʻōreroraʻa nōna, ʻua ʻimi ʻo Rudy i te pārururaʻa iāna. Il reconnaît les violences volontaires. ʻUa fāriʻi ʻo Rudy e ʻua tūpaʻi ʻoia iā Augustine, e ʻua hape ʻōna i te raveraʻa i taua ʻohipa ʻiʻino ra, ʻaita rā ʻoia i ʻōpua i te haʻapohe ʻaita roa atu, e ʻua ʻimi ʻoia i te pāruru iāna, inaha i roto i tā rāua tatamaʻiraʻa, ʻua haru ʻo Augustine i tōna pōro, e ʻōna, ʻua ʻimi i te pāruru. 25 matahiti fare tāpeʻaraʻa te utuʻa a Rudy, nō te ʻutuāfare o Augustine, nō te mea, ʻaita te tino i hoʻi mai, tā te ʻauvaha atoʻa i parau, te moana ʻuripaʻo, tōna ia nohoraʻa hopeʻa. Te tahi parau o tā mātou i pūhara i niʻa i te tahua natirara inanahi nei, hōʻē taʻata nō te fare tāpeʻaraʻa nō Tātūtū, tei utahia atu i te mahana pae ra i te fare maʻi mānava nō Taʻo nei, muri aʻe tōna ʻōpuaraʻa e ono hī, roto i te taime hiʻopoʻaraʻa ʻua noaʻa iāna e tāpuni nō te horo i rāpae, ʻua pāpū hoʻi tōna parau, e matara ʻoia i rāpae i te fare tāpeʻaraʻa nō Tātūtū i te hopeʻaraʻa nō teie matahiti, e nō teie taime ʻo te mau mūtoʻi noa teie e ʻimi ra iāna. Faʻaroʻo mai ra tātou te mau manaʻo hau atu a te ʻauvaha ture, Solène Belawar, ʻo tē uiuihia atu e Naya Bennett, hurihia mai ra nō tātou e Rarahau Maha'a. Depuis samedi matin, tout est mis en œuvre pour le... Mai te mahana māʻa poʻipoʻi, ʻua tuʻu mātou i te mau rāveʻa atoʻa ʻia ʻite ʻoiʻoihia teie taʻata, nā te mau mūtoʻi turuhia e te mau mūtoʻi farāni e rave nei teie mau māʻimiraʻa, tē hinaʻaro nei au e haʻapāpū i mua i te nūnaʻa, e ʻeiaha roa atu ʻoutou e haʻapeʻapeʻa, mai te peu noa atu tē vai ra te mau taʻata i fifi ʻē hia na e teie taʻata, ʻua tuʻu mātou te mau rāveʻa atoʻa nō te pāruru ia rātou nā mua roa, e tae noa atu i te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira. Aux précédentes victimes, elles seront prévenues et on s'assurera de leur sécurité. Il n'y a pas d'inquiétude à avoir au plan de la population générale. Terā hoʻi te taʻatoʻaraʻa o te mau parau ʻāpī tā ʻoutou e fānaʻo mai i niʻa iho ia tā mātou nei tahua natirara, TNTV News, Thomas Pifa. E i teie pae ahiahi nei i Punaʻauia, ʻua ʻite atu paha ʻoutou i te mau mūtoʻi farāni tē tāpeʻa i te mau pereʻoʻo i te faʻahouraʻa nō Punavai, mua noa mai te fare hoʻoraʻa māʻa Mille Délices, e hiʻopoʻaraʻa teie nō te ārairaʻa i te mau rāʻau taʻero, tei pāpū 130 mūtoʻi farāni tei faʻaʻohipahia i te mau mahana atoʻa nō teie tau hiʻopoʻaraʻa piʻihia Mataʻi Rorofaʻi, haʻapāpūraʻa Naya Bennett e ʻo Mere Teato. Nā teie hiʻopoʻaraʻa rāʻau taʻero e ʻōpani te faʻanahoraʻa mataʻi rorofaʻi i haʻamauhia i te mahana mātāmua nō Fepuare ra. Mai taua mahana ra tei iʻohia 1500 faurao tei hiʻopoʻahia, e maha taʻata faʻahoro pereoʻo faʻauta taʻata tei ʻitehia e ʻua faʻaʻohipa i te rāʻau taʻero. E 6000 tumu pakalolo tei haruhia, e haʻamanaʻoraʻa i te matahiti maʻiri, 24000 tumu pakalolo tei haruhia, ʻaita rā taua faʻanahoraʻa i faʻaea noa i reira. Tei iʻohia hau i te 7000 tumu pakalolo tei nināhia, 31 terama rāʻau taʻero ice, e 80 huero rāʻau taʻero ecstasy tei haruhia, 17 kiro pakalolo marō tei haru atoʻahia, e toru atoʻa tahua natirara tā mātou i ʻōpani. Taʻa ʻē noa atu i te mau rāʻau taʻero i haruhia, tē tūraʻi atoʻa nei te tōmitera teitei e te haʻavā e te mau mūtoʻi farāni i te haruraʻa i te mau faufaʻa atoʻa i roaʻa mai nā roto i te hoʻoraʻa o te rāʻau taʻero. Mai te mahana mātāmua nō Fepuare tae mai i teie mahana, 11 mirioni farāni tā mātou i haru. I te matahiti maʻiri roaʻa roa hia 1 miria 300 mirioni farāni tā mātou i haru, ʻoia hoʻi 11,000 moni euro. E teie faufaʻa, ʻo ʻōna teie e haʻafifi ra i te feiā e hoʻo nei i te rāʻau taʻero. À la grande délinquance. I te matahiti maʻiri, 395 taʻata tei hiʻopoʻahia i roto i te mau ʻohipa piʻo o te rāʻau taʻero, 45 o rātou tei mau roa i te fare ʻauri, e ʻua haʻapāpū te ʻauvaha ture i te tōmitera teitei ē, e haʻapaʻari faʻahouhia teie mau huru raveraʻa. Terā, e mai Punaʻau ʻia hoʻi roa mai tātou i Papeʻete ra, i teie poʻipoʻi nei, ʻua tere atu te peretiteni nō te fenua ʻo Moetai Brotherson, ʻāpeʻehia e tāna ʻāpoʻoraʻa faʻatere hau i te fare rau maire, peu mātauhia e ʻōna i te reira nō te faʻatae i tōna tāpaʻo aroha nō te matahiti ʻāpī, e nō te vauvau atoʻa i te mau ʻōpuaraʻa ture a te hau fenua nō teie matahiti 2025, taime tano atoʻa ra nō te mau tiʻa o te pū mātutu tiʻa rau i Mataʻuʻi, e faʻatae i tā rātou mau aniraʻa, Jean Dino Rua, e ʻo Atena Milcam te mau haʻapāpūraʻa. Mea nā roto i te tari parau e te ʻori a te riona, tō te peretiteni Moetai Brotherson, ʻāpeʻehia e tāna faʻatereraʻa hau, fāriʻiraʻahia i te fare rau maire i teie poʻipoʻi. I mua i te mau fatu taiete, tiʻa pāruru rave ʻohipa, e te mau tāʻatiraʻa, ʻua haʻapāpū te peretiteni i te faufaʻa o te fare rau maire, nō te hōʻē arataʻiraʻa hau manahune i roto i tō tātou fenua. Mea faufaʻa roa nō te mea i ʻō nei e nehenehe ai tātou e faʻaroʻo te reo o tō taiete tīvira. Tē vai ra hoʻi ia te ʻāpoʻoraʻa rahi, mau mero māʻitihia ia i roto i te ʻāpoʻoraʻa, tē vai ra te faʻatereraʻa o te hau fenua, mātou nō te faʻaʻohiparaʻa te mau faʻanahoraʻa e tītauhia nō tō tāua fenua. E i ʻō nei, e pae piha e vai ra i ʻō nei, i roto i te ʻāpoʻoraʻa mātutu tiʻa rau Mataʻuʻi. E tā mātou i tuʻu atoʻa i teie matahiti maʻiri aʻe nei, ʻoia hoʻi te tahi piha nō te mau taʻamotu. On est réunis, nous, on est différents. E mea taʻa ʻē roa tō mātou huru, e ʻere hōʻē ā tautoʻoraʻa tā mātou, terā rā hōʻē ā fā tā mātou, ʻoia hoʻi te pārururaʻa i te tōtaiete tīvira. La défense des intérêts des secteurs d'activité qu'on représente. Te haʻamaitaʻiraʻa i tā tātou ʻāfata autaeaʻeraʻa, te PSG, te tātaʻiraʻa i te mau tute i roto i tō tātou fenua, haere roa i niʻa i te parau nō te ʻaroraʻa i te rāʻau taʻero ice, e mau ʻōpuaraʻa rarahi ʻo tā te peretiteni i vauvau atu i mua i te mau mero, e ʻo tē faʻahaerehia i teie hōʻē matahiti nei. Tītauhia rā e rave ʻāmui i te ʻohipa. Toujours la même, c'est-à-dire. ʻUa faʻaara aʻena vau i te peretiteni e tiʻa ʻia tuatāpapa hōhonuhia te mau ʻōpuaraʻa ture fenua hou ʻa faʻataehia ai i roto i te fare rau maire. E ʻia tītau mai te mau faʻatere hau ia mātou, tae noa atu i te mau tiʻa nō te tōtaiete tīvira, nō te faʻaineine i teie mau ʻōpuaraʻa ture. Les textes. E teie matahiti ʻua faʻaoti te faʻatereraʻa o te hau fenua, e tuʻu teie parau nō te ice, nō te rāʻau taʻero, tā tātou e peʻapeʻa nei. ʻUa ʻitehia te hōʻē tamariʻi 8 matahiti ʻua haʻamata aʻena i te pupu i tēnā rāʻau taʻero, e tā tātou e nehenehe e vaiiho noa mai te reira. I te matahiti 2024 rā, rau te mau ʻōpuaraʻa ture ʻo tā te fare rau maire i tuatāpapa. I te ʻāvaʻe Tītema i maʻiri aʻe nei, e iva mau faʻaotiraʻa ʻo tei haʻapāpūhia e te mau mero nō te ʻāpoʻoraʻa mātutu tiʻa rau e Mataʻuʻi nō te fenua. Terā, e niʻa atoʻa i teie tumu parau tātou e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou. Roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, mai te peu te tāmāʻa ra ʻo tō Homa, ʻia maitaʻi te tāmāraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ʻia rahi, pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.